Azul, azul, akka tettwalim 5 degrés. Dagi Tizi Uzzu teqruref ddunit, d asemmiḍ, d asemmiḍ, labbi xẓer akka i tkerrust. Voilà, 5 degrés. Akka tura, acḥal-itt ssaɛa? 7:30. Attan Tizi Uzzu, i tṣebḥit akkenni, tagnawt teṣfa, tettwalim, meɛna semmeḍ lḥal. Semmeḍ lḥal mačči d kra. Ula deg idurar teṣfa tegnawt, akka tettwalim. Voilà. Tizi Uzzu, rǧawna imsawen, Sidi Balwa, akked l'hôtel Balwa, yellan imsawen-ina. Ass-akini d yennayer, ass amezwaru n yennayer 2976, aseggas ameggaz, anda tebɣum tilim, aseggas amerbuḥ, ass amerbuḥ, ar tufat. Ana di Bellerǧen. Ana imezwura i d-yewwḍen.